Referee's call time. Fuck his leg up, Chopper! Final 30 seconds. That's the end.